Seisan Tallinna raekoja raesaalis, kus sajandeid on mõistetud õigust rahva küsimiste peale raehärrade poolt. Siin raesaalis on 17. sajandi keskpaigast pärit maalid, mille autoriks on Johann Aken, ja need maalid kujutavad õiguse mõistmist läbi piibli sündmuste. Minu selja taga on üks nendest maalidest, kus on kujutatud sündmust, millest annab meile tunnistust evangelist Matteus oma evangeeliumi 22. peatükis. Jeesus on pühakojas ja sinna tulevad kirjatundjad ja variserid ning ka Heroodese järglased või järgijad Jeesust kiusama küsimusega, kas peab keisrile maksma maksu või ei pea. Me näeme maali keskpaigas Jeesust, kellel on käes näpu vahel maksuraha ja ta on ümbritsetud siis nendest, kes on teda küsimustega kiusama tulnud. Nad tahavad teada, kas Jeesus käsib maksu maksta okupandist keisrile või kuidas ta selle olukorra lahendab. Jeesuse vastus on üsna tuntud. Jeesus ütleb, andke keisrile tagasi see, mis kuulub keisrile, ja Jumalale see, mis kuulub Jumalale. Sest selle maksuraha peal, mida talle näidatakse, on keisri pilt. Ta küsibki, kelle pilt seal on, talle öeldakse keisri, mille peale ta vastabki, andke siis see raha keisrile tagasi. Siin saalis kohut mõistes pidid ka raehärrad tegema vahet, milline on ilmalik õiguse mõistmine ja millised küsimused peavad jääma Jumala kohtu alla. Isegi ükski ilmalik kohtumõistja ka meie inimestena ei saa võtta enese peale Jumala rolli ja olla teiste inimeste peale näitajad näpuga või nende üle kohtu- või hukkamõistjad. Kohut ja õigust mõistab ilmalikes asjus ilmalik kohus ja vaimulikes asjus Jumal ise.